Киһи үлэтинэн, үтүө майгытынан, ыраас санаатынан кэрэ буолар. Бүгүҥҥү геройдарбыт ону толору туоһулууллар. Уус Алдан улууһун Найыха нэһилиэгэр Мария Иосифовна уонна Аркадий Семенович Ушницкайдар ыал буолбуттара быйыл 52 сыла. Ыал буолуохтарыттан күн бүгүҥҥэ диэри сүөһү ииттэн олороллор. Төһө да 75 саастарыгар үктэннэллэр, илиилэрин үлэттэн араарбаттар. Ити хастардылар. Дьэ. Хотон диэки баран иһэр. Откутун кэбиһэр эбиккитти. Барыта инник бэрээдэктээх. Хотоҥҥо уосе уон сүһүлээхпит, онтон Икки ынахпыт төрөөн 12 буоллулар. Идэһэҕэ үһү туттабыт хан сүөһүнү. Оккун оккутун маскытын дьэ. Оппутун ити күһүн аҕалан биһэбин. Уонна бу билигин бырааттарбын кытта сорго аҕалыаҕа. Онтон туох этэй? Бу бартын бэйэҕэ тоттугут да? Бу уон сүөһүгэ холобура төһө тонна оту хайыгытый, оттанаҕытый? Оттон Уопсайа алаастарбыт быйыл биэрдилэр оту. Үүнүү баар. Дьэ бу кэлэр сылга хайдах буоларын билбэтим. А так бэйэҕит оттуур сирдээххит буоллаҕа дии? Оттуур сирдээхпит. Бэйэбит үллэрбиттэрэ. Ону бу уон уон сүһүнү кыстатарга иһин сиргит тэппиэттиир бу. Сирбит эппиэттиир. Бу аны күһүн 75 күн туолаҕын уонна хылайбаккын да. Бу хотон үлэтэ хылаалаах буотах да. Аргаайдык сылдьар буоллахпыт. Аха. Уруккум курдук мөхсүбэккэ. Барытын кыралаан бытааннык диэ. Аһаабытын. Бүттэ дьэ. Сотору эми таккыппыт дии. Эми өсүһэ. Хата наһаа үчүгүйдик. Оккуси. Наһаа үчүгүйдик кини киирэ ааллыбыт да. Ол улахан кыдьык туохчи. Эн сискин өлөрөнгөн ити улахаҥҥа ыарахатаҕын диye. Бөкчүөн олорот. Аха. Оны ити ол иһин бу ити улахан тамыйаҕы тардарга иин ыарахан диэн ити кыыскыт кэлэрдэ хассардаайы. Хассытаа кэлэн ити бүгүн көмөлөспүттэрэ аатта. Аха. Ынах төрөөтү кытары. Хассарда улахан кыз, киэһэ кыра кыыс диэн. Аҕыйах сыл көрбүт киһи диэн атахтарыгар туруохтарынан да буоллаа дии. Ситэр. Этин сииллэр, иин бэйэлэрэ. Кэлэн ортоһоллор. Илии атах буолаллар. Онон син биир Дьэ икки-үс сыл көрөбүт дуу, этэҥҥэ буоллаҕына. Оннук оннук баҕа санаалаахпыт дии. Ото ыарырхатаҕын дуу иһин? Ыарахата быйыл оһуоба ыарахаттыбыт дии. Аха. Аха. Вот иһин ол инне иһин ыдьар этибит бэйэбит. Да, биэһэн икки сыл буолла дии сүөһү көрбүккүт. Ондук. Уу. Кийиитти, аха, кийиитти кэлээт тэһрааза да. Эбээбит атаҕа ыадьар иҥинни онно кэнниттэн батыһан таҕыстахпыт дьэ. Пенсияҕа таххаар иҥинниэн. Ону биэһэҥҥэ биэһэннээх киһи кыдьаас курдук көрөр. Билигин була бэйэбит аһарыбатахпыт. Үйэбит уларыйан баран. Үйэ аҥаарыттан ордук сыл диэ. Сүөһүнү сөбүлүүгүн дуу, үчүгэй да сүөһү көрөр. Оттон агул көрөр дьон быһыытынан сөбүлүү буоллахпыт. Сөбүлүү буолабыт. Биэни кыылыба хачыгыра турдахпыт дии. Аннык ээ. Оны сэргэхсийэн оттон бары. Аһаан сиэн олордохпут. Оҕолор бары көмөлөһөллөр, ийэ-атах буолаллар. Так, бу көрүҥ эрэ бу. Бу маннык үчүгэй баҕайы кууллар. Кууллар да бу? Аха, бу маннык киэһэ ахсын. Эбиэт кэннэ бэлэмнээн кэбиһэҕин дьэ. Ата билигин аны күнүс күнүскү отторун аҕыйах сүөһүгэ бэлэмниибит. Күнүскү отторун аҕыйах сүөһүгэ маннык бэлэмнээн кэбиһэр. Онтон Киэһэ эмиэ харсыҥҥа хассыардааҥҥыларын дии. Харсыҥҥаны бэлэмниибин. Бу бэйэтин кыайарынан дьоҕус. Олох сумка курдук үчүгэй баайтык тута сылдьар уонна. Ото бу аата үлэни чэпчэтии диэн буоллаҕа дии. Бу буоллаҕына үһүс үһүс мөһөөччүккүн киллэрдин дии. Уопсайа алта мөһөөччүк бэлэмнээбит. Манна баҕалан үһэ уурда. Ити барыта тугунан норманан бу сүүһүө бачча, ити сүүһүө бачча диye. Ээ, барытын хайаан бэлэмнээн тураҕын дии. Бэлэмнээн тур. Аа, киэһэ аайы чэ бүгүн эбиэккэ тахсаҥҥын дии. Эбиэккэ барытын бэлэмниибит. Аа. Эбиэккэ хаамараннар онтон. Киэһэ, онтон киэһэ эмиэ тахсаҕыт дии. Киэһэ бу саахпытын уонна ынахпытын Ээ, ынахтар, аа, ынахтар төрөөннөр күҥҥэ үстэ сылдьар буолааллыгыт дии. Үстэ. Дьэ, көрүҥ бу. Чэпчэки хайа эбитэ көрүҥ. Этинне. Бу манан дьэ. Ээ, мааҕын бу тиги киндербит эбит. Аны билин бэйэтэ тарҕатан биэрэр ини. Ээ, оттон төрөөбүт маҕа? Билин киллэриэ. Ээ, билин киллэр. Көрүҥ бу. Ирдээҕин билигин дьи. Былыргы куул. Аа, дии былыргы куул буолан бөҕө быһыылаах дьи. Аа, дии. Ээ. Саастаах дьоҥҥо уон сүөһүнү көрөр-истэр манан аҕай дьыала буолбатах. Үлэлии үөрэммит эрэ буолан сырыттахтара. Дьарык оҥостон хамсана-имсэнэ сылдьар үчүгэй дииллэр. Кыргыттара сиэттэрэ күүс-көмө буолаллар. Аны туран бэрт ыраас туттунуулаахтар, барыта тып-тап курдук. Үс. Аа, ити биир кытарах буоллаҕа дии. Кытарах. Аа, дьэ билин хайыгын Аркадий Семенович ини? Манан тах дьиэҕэ дьиэҕэ Ити билигин кутуллар. Ааха. Көрүҥ эрэ бу маладьыастары. Ыраастабын сөбүлүү киһи. Аа. Тугутан. Ыраас саппыкыта ууна турар. А? Оны ми була. Э. Онтон икки чаас, полтора чаас курдук ынньанан баран, аны күнүскүбүтүгэр уулата таххабыт. Эй. Итирдик баран иһэр. Оннук ээ. Үлэбит халҕана. Биби түһэртин көттүм. Сылаас эрэ буллаан иккини түһэрэбит. Дьэ миэнэ хотону өр булла. Бытаан булан ити күнүскү кэлэн, киһиэрэ кэлэн, көмүнэһэ буола сылдьан буолар. Сүүрдэн бараммыт суораттыыбыт, сүөгэйдиибит, арыылыыбыт. Ээ. Инна мунньар турарабыт, оттоһун арыы оҥостоммут сайын билин тоҥорон баран сайын сиэхпит. Арыы уопсай туох самот үбэлиибит буоллаайы. Онон Отон сайыҥҥы сайыҥҥы өттүгэр хайыгытый? Сайыҥҥы өттүгэр сарсыарда олох турабыт даҕаны маннык түөрэбит. Уонна оҕоту баран иһэн маннык. Үрүҥ ас баар буоллаҕа дии, хаама үчүгэйэ. Эргиччи баар. Онто ордуннаҕына маҥаһыҥҥа илдьэн туттаран Атыылыгын? Атыылыыбыт. Ээ, Дьонно ватсапка туохха таһаардаххына ким наадыйар куоракка барааччылар кэлэн ылан бараллар. Ханна баҕарар ыалтан ылыахтарын сөп. Элбэх буоллаҕа. Онтон маҕаһыыҥҥа буоллаҕына туттараҕын уонна ол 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 оннугар биһи бородуукта ылабыт холобура. Ону киилэтин хаска туттараҕыный маҕаһыыҥҥа? Тыһыынатынан көрөн. Ээ. Ылыахтары диэн. Аһаа. Наһаа ыараханнык буолбатах синньиир. Ото чэ билигин туттардаха хаска туттарыаҥ этэй? Билигин туттардахпына киилэ аҥаарын холобура биэстии мээҕин. Ээ. Чэпчэттэхпинэ түөрт мээҕ биэһэ. Ээ. 1970 сыллаахха Мария Иосиповна Найахыга килиэккэлээх кыылы иитэр пиэрмэҕэ үлэлии кэлэр. Онтон суоппар идэлээх Аркадий Семенович бу кэмҥэ армияҕа сулууспалыы сылдьан уоппускатыгар дойдутугар сынньана кэлэр. Ол кэлэн эдэр дьон билсиһэн, салгыы суруйсан бараллар. Сотору буолбатах урук кэттигинээн кэлбитэ. Онто ото билистэхпит. Отары хурук кэлбэтэҕэ буолар хайыаҥ этэ, хомойуо Онтон туох диэхпиний? Кинилэр санааларын билбит суох. Онтон хурук кэлбитигэр үөрдүн дуу? Долгуйбутун? Син үөрэн буолла. Дойдуттан тутар сурук үчүгэй баа. Оннук ээ. Онто сөһөбүлүү көрбүт кыыстан өссө үчүгэй буолуо дии. Ити хааскыны көрдөхпүтүнэ оннук сонньуйабыт. Уу эдэр дэбиппит диибин. Онон биирдэ маннык кэпсээтинэн туох курдук ити көрүн ити эһээҕит миин ити күлбүппэр сөбүлээбэтэ быһыылаах күнчэрийэн көрдө уотта диэбиппит оҕолорум таптаан көрө дии таптаабыт хараҕынан көрө олорор буолла диэн манна күллэрэн биирдэ Биэһэникки сыл наһаа түргэнник ааспыт дии саныыгыт дуу Түргэн билбэккэ хааллыбыт. Исити. Олох. Ата киһи үчүгэйдик олордоҕуна күнүн-дьылын билбэт. Билбэккэ ааһан хаалар. Биллибэккэ барыта. Онтон бэйэ-бэйэни өйдөһөн, көмөлөсүһэн, кыырсыбакка, хайдах эрэ гынан ыарахаттартан чаҕыйбакка, биир санаанан олоро буллахпыт диэн. Мария Иосифовна 1979 сыллаахтан биэнсийэҕэ тахсыар диэри оҕо саадыгар ньэҥкэлээбит. Онтон Аркадий Семенович олоҕун тухары суоппарынан үлэлээбит. Биэнсийэҕэ тахсан баран таах олорон хаалбакка, Мария Иосифовна бэйэтигэр сөптөөх дьарыгы булан, Саха Өрөспүүбүлүкэтин төрүт оонньууларыгар хабылыкка, хаамыскаҕа спорт маастара буола үүммүт. Дьарыгым суох курдук. Ол иһин буоллаана остуол оонньуутунан хайыыр эбиппин диэммин. Дьарыктанар Дьарыктанар эбиппин нэһилиэнньэбэр дьыссааттан оскуолаҕа манна нэһилиэнньэҕэ ыытан көрдөрөн дьону хайыыр эбиппин оҕолорго дьиэ тархатар эбиппин диэммин. Чэ онно хайдах өйбөр онно киирбитэ доҕордук ол куоракка киирэммин оонньоон үһүс миэстэ буоламмын үөрэн көтө кэлэммин төрө диэн биир биэс тыла ордук күһүн үлэҕэ киирэллэригэр мин уже оскуолаҕа тэбис-тэҥҥэ киирэн хаалбыт. Иккиттэн холобура биэскэ диэри миэхэ биир биэс кэпиэйкэ биэрбэттэ, хаччы төлөммөт. Үлэ чааһын кэнниттэн диэбит курдук оҕолор бүтүүлэригэр онно түбэһэннэримин баран дьарыктаан кэлэр. Онно сылдьаллар. Хамнаһа суох да? Ити барыта босхо үлэлээтин да? Босхо билигин да оннук. Сүрдээх эбиккин буолла дии. Отубут гынар уохпуллаа дии. Интириэм дьон аны туру бэйэм остуол оонньуутугар түрү да айаһан баран хааллым, киирэн хааллым. Оҕо өйүм санаам барыта оннук. Онтон нэһилиэнньэҕэ ити үөрэттэр этим, онтон күрэхтэһиигэ сылдьабын. Онтон оҕолор куоракка бэлэмнэн куоракка бардахтарына хайаанна ол тренербинээн Наталья Дмитриевналыын иккиэн барабыт. Хас оҕо оонньуурун хас сыһыалаахтарын төһө төһөнү хаппыттарын төһө мүнүүтүнэн бүтэйбиттэн барытын суруйан бэлиэтээн иһэр этибит. Оҕурдук гынан оттон иһити баччааҥҥа диэри үлэлээ-үлээн бараммын дьиэ кэбит кэнниттэн дьэ сразу тохтоппуттара. Оннун ыртык хомойбутум. Онтон ыла дьэ бэйэм бэйэбэр Аны барабын, кэлэбин ыҥырдахтарына игин. Отон биир өттүнэн эйигин харыстаан ийин тохтотоллоро буолуо дии. Уже онно хэттуун уже онно кини тохтааны хэттуун иккилээн буола буллаам дии. Киһини хайыннарар, киһим тугун хараҕын көрөрүн, истэрин манныкча үөһэ аллараа быраҕын тохтааны барыта хараххынан көрө буллаан дии. Өйүн ханна турарын көрө охсоҥҥун, хаба охсоҕун барыта скоростной. Онон бу табахтарбах үлэтэ буоллаа дии. Реакция эмиэ наада буолуо да? Реакция эмиэ наада. Эмискэ бары соһуйдахпына ханна эрэ тугу эрэ уже хамсаммытым эрэ баар буола. Ол уже тута ылабын иҥинниибин манна сылдьан эрэ. Бастаан оонньууга лаха ыарахан этэ. Онто кэнники син сыыйа үөрэнэн-үөрэнэн син аллаха оонньоотохпут дии. Оннук ээ дии. Уонта тахха оонньооһун үргүччү үргүччү диэ буоллаан дии. Онтон билигин холобура дьэ бу холобура сааһар сааһарыы бэрээдэгинэн буллахпыт дии. Эккирэтэргэ ыарахан эбит. Оннук ээ. Сиспит, илиибит, атахпыт барыта ыалдьар. Ол кэнниттэн. Ону ол диэбэппит. Бэйэбит кэлэн оонньоон истэхтэринэ бэйэбит дьарыктанабыт дьиэ иһигэр онно үөрэ-көтө оонньуубун. Дьарыктаах курдук буолар. Сымса лопкас буола буоллаа дии туох баар тугун барыта хамсыы барыта маны эрискэс моментально тухта элэгэдьитэ олороллор да эдэрдэр. Бу кэнники баран көрбүт көрдөххө оннук. Билимээннэ мин остуол оонньуутугар күрэхтэһэ бардахпына ол кэнниттэн бэйэм эрээппин оонньоон бараммыт хаһан абсолютка бүтүөр диэри хоҕурдук до конца олорон көрөн бииртэн биир оонньооччулар бииртэн биир үчүгэйдэр тахсан иһэллэр. Олох ыспакка түһэрэр эбиккин дии. Эгэ тугубут хороҕо табыллыбат. Ити тикура. Ата бэйэн һааскар 75-тэригэр бу сааскы 70-нартан үһээ диэн буолар дии. Онно дьэ хайдах хас күстээх Оттон оонньооччулар син үһүс миэстэ иһигэр почти сылдьабын. Адьаһын үчүгэй оонньооччулар алларааттан тахсан кэллэхтэринэ киһи уже хаалан хаалабыт. Да күрэххэ киидэхпинэ долгуйабын, онно билигин долгуйан ыллым диэки. Эппиэтинэс буоллаа дии. Оннук ээ. Ото өссө күрэххэ улууһун или нэһилиэгин чиэһэ ийин буоллаҕына сүрдээх эппиэтинэс Өссө буолуо дии. ынырык страшный буоллаа дии. Бөтүктээх эбитэ дуу. Туолбут да дьэрэкээн эбит дии. Кымнууну саҥа дьыллааҕы саатар. Маны биир ытыспыты хомуйабыт. Барыларын. Үчүгэй баҕайы дии. Онтон дьибитэһиппит. Оччо тыһыыла ити мин икки тоонньоотум уон эргис. Аны туран уонтан тахса сыл Найыха оскуолатыгар оҕолору хабылыкка, хаамыскаҕа үөрэтэн, билигин нэһилиэккэ барыта сэттэ спорт маастара баар. Онон этиэххэ наада, Мария Иосиповна Найыхыга сахалыы остуол оонньуутун көҕүлээһиҥҥэ, тарҕатыыга улахан кылааты киллэрбит киһи. Дойдум иһигэр, нэһилиэгим иһигэр үчүгэйи баҕараммын оҕолору дьарыктаан, улахан дьоннору дьарыктаан, оонньотон, билигин этэргэ дьиэриттэринэн да буоллун, улууска да буоллун, республикаҕа да буоллун, атын сиргэ баран симмит детсадтар, спартакиада да буоллун, барытыгар саастарынан оонньуур дьоннор элбээтилэр. Онтон мин үөрэбин. Онон оттон остуол оонньуутунан куруутун дьарыктанын, үөрэннин, үөрэтин. Биһи урду 75 пикитиэ диэри оҕолору дьону үөрэтэ сылдьан диэн баҕа санаабын этэбин. Эмээхсиммин өйөөммүн бэйэм бу дьиэ, дьиэм үлэтин Барытын бэйэбэр хотоммун сүктүм диэ. бэйэбэр тутан кинини ыытарынныттан, кинини күрэхтэһиннэрэнниттэн дьиэм үлэтин үлэлээммин бу баччааҥы да олоробун. Ээ, наһаа үчүгэй диэбит да дии. Ол оннугар хотунан соҕуруунан Мария Иосифовна баран күрэхтэһэн, дьарыктанан. Дьарыктанан кэлэр. Ордук. Ата хата кинини бар ыытымыаххын эмиэ хөпөтө буоллаа дии. Хата хайдах инник санааҕа кэлбитий? Оттон кини баҕарар баҕата күрэхтэһии. Онтон мин иккиэн сылдьыам да дьиэбит уоппут сүөһүбүт аспыт хаалан хаалыа онтон көрбүт. Эппиккэ дылы көхтөөх киһи туохха барытыгар көхтөөх. Мария Иосиповна аны истэнньэннэр кулууптарыгар баар. Өссө волонтер. Киһи кэрэҕэ сырдыкка, дьоҥҥо тардыһарын күүһэ бу буоллаҕа. Бу үчүгэйдик шарфик курдук ыланнар иилинэн кэбиһэллэр. Ханнык баҕарар таҥас таһынан ылаҥҥын кэтэн кэбиһэҕин буо дии. Биир манна бардахпытына Аа, бары маннык дии. Маннык туох баарый? Көрүөххэ Маастар киэнэ ханнаный? Бу баар. Остуол оонньуутугар. Бу иһдьэ. Сахада спорт диэни. Сахада спорт, Манчаары. Уруктара баар. Баар эбитчи. Манна саҥа туохпун ыйаабыт аспатахпын дии. Туоххун? Манна аспатахпын дии. Үннүрүн биэрбиттэр. Ол барыта илии уонна барытын аккуратно бу. Итинник бааллар үһэ. Бу дьэ бу бу бириэмэҕэ дьэ бу күннэргэ үлэбит бу. Бу өссө бу бүтэ илик. Бу тугуй? Бу харысха Мандар Уус баар дии. Ол онно бара анаан коллективынан бара сылдьыбыппыт. Тааттаҕа дии, Баайаҕаҕа дии. Ол онно тугунан туоһунан оҕобуттар этэ. Ону боланы биһиги тугунан бу таҥаһынан. Ээ, Мандар Устка баара дии манна. Ону туохтааммыт. Туохха наан тигэ сылдьаҕыный бу? Бу маны боллана ити коллективный үлэҕэ диэн анаан иистэнэ сылдьабыт. Бу мантыбыт буоллаҕына Бороҕоҥҥут куоракка да онно быыстапкаҕа барыахтаах. Уопсай үлэ, коллективный үлэ диэн. Оччо маннык хас да элбэҕи маннык хаһы даҕаны тигэ сылдьаҕыт да? Маны уонча киһи чүөчэ тигэ сылдьабыт. Бары мандыгы ду бу? Хоох көрүҥэ атын барыта. Тус туһунан онно маннык фоннуо курдук улахан гына оҥорон истиэнэ айаннар оҥорон. Туох үлэ бөҕө эбиккин бытта дии. Туу динне аҕыйах да буолла. Ол кинилэри постоянно оннук тахтааппыт. Вообще коллективный туохха улахан дьон чаппарааҕынан иҥин вообще паннонан. кыттабыт аҕай. Тол кинилэр үксүн кинилэр бараллар, мин буолла дьэ бу хаҥа дьэ ол ону маны дьэ тигэр буолан эрэр. Иис сиэнигэ киирбитим. Үргүччү ити туох инниттэн ол быһыгар ол 10 сыл иһигэр бу юбилейбит 10 сыла быйыл буолбута. Ол 10 сыл тухары мин ол тэбис-тэҥҥэ ол иистэнэбин. Ону үксүн нааммыт таттарыым наар успуорт өттүгэр, остуол оонньуутугар. Остуол оонньуутун иһиттим даҕаны бүттэ. Онно бараҕын. Туор быраҕан туран барабын. Туу гынаҕытый волонтердааҥҥыт холобура? Волонтердааммыт би онно тиийэн чохолумун бэйэбинэн туохтаатахпына ол туора остуол өтөр көмө миэхэ туох оонньуу киһи наада диэтэҕинэ ол Мин ол Галина Алексеевна эттэҕинэ Мария Семеновна баар кини кини оонньуоҕа, кини туохтуоҕа диэн туохтаан Эни команда тураран дьону булаан диye. Оннук курдук ээ. Только онно буолан уопсай туох буолта бу быйыл дьаһаҥа оннук тэрийээри. Оннор быыллаах. Били сэргэхситэ. Сэргэ бу бу буота. Онно күрэхтэһэҕит да хайыын даҕаны. Холобур, арааһынай киэһээҥҥи биэчиэннэ таҥас, ити бу соммутун да кэтэн баран хааман көрдөрүөхпүтүн сөп. Сааскы хонноор иин диэбит курдук. Платье, сахалыы платьелар иин диэбит. Сонно баайыска анныкка манныкка иин барыта күрэхтэһиннэр. Сүр баҕайы гынан элбэх пенсиялаахтар дьон. Нэһилиэктэртэн почти улуустартан Ээ, бары улуус өттүгэр бары диye. Улуус улуус өттүттэ. Дьэ онтон били тохтааннар үчүгэй били онно манна ити Москваны аанньыйан баран ити проектарга иһиттэ. Дьардыбыт. Учу, бу таһырдьа хас кыраадыһый? Эһи таһырдьа уу кутта таҕыстыбыт. Аха. Уун тымныы да? Тымныы ууста. Учу! Бүттэ. Бүттэ. Ага. Все? Все. Сүөһүлээх астаах буолан оҕолорун сиэттэрин үлэҕэ иитэллэр. Хас сайын ахсын бары тахсан оттууллар. Үйэлэри туораан кэлбит үтүө үгэстэрбитин оҕолоругар, сиэттэригэр иҥэрэллэр. Иэстэрин курдук оттуу кэлэллэр. Таһаамы оннук үчүгэй буоллаа дьиэбит Саамай үчүгэй. Хүрэх дьиллэр да? Оох, хатах таллар. Хаһан оттугар. Кытан ха шейди. Онноор ол подругаларын илдьэ кэлэллэр. Хайа доҕоор да? Энньэгинэн элбэх. Ньүүччэтигэр тиийэ. Хата дьиэ. Олор хата дьаха чөйдүгүм үлэлииллэр. Бэйэбит оҕолорбут курдук буолаалал. Аа, наһаа үчүгэй. Отону били дьон оҕото эппиэтинэстээх иин дьэсчилэр дьон эһигини диэбэккэ үрдээҕин ылы дьабарар. Барыта бииртэн. Тэҥник тутан тэҥник үлү. Ол иһин сөбүлээн кэлэн үлэлииллэр. Оннук эбитчи. Бүтэ күрэхтии буолланы таххан көрөбүт, кыайар буоллахпыт күрэхтэһэбит. Ити ол волонтердарга да бараммыт ол туһунан арааһынай туохтаргын кыттабыт. Онно бардахпытына тэбис тэҥи барыахха айылаах курдук буоллаҕына илдьэ барабыт. Ханна дойдубутугар дьонмутугар барабытына иккиэн барабыт. Сиргэ сир астааһына буоллун, окко буоллун бары бииргэ сылдьабыт. Бииһэн икки сыл устата бииргэ өйөһөн, өйдөһөн олоруу, бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыан, убаастабыл, үтүө холобура Ушницкайдарга көстөр. Мария Иосифовна үөрбүт хараҕа, кэрэ мичээрэ ханнык да ыарахаттарга күүс-уох биэрэрин, Аркадий Семенович дьиҥнээх эр киһи быһыытынан куруук харыстыы, көмөлөһө сылдьарын киһи бэлиэтии көрөр. Окко түшүй баҕайа битти хаачыстыбата. Аа, күп-күөх олох. Күөх. Ысынан быйыл үчүгэй тылтаран барда. Оннук эбит. Дьэ. Дьэ, бүттэ да? Аны маны. Айаннаан. А? Ситиһииди баҕарабын үлэҕэр. Ээ, махтал. Үөһэттэн бэриллибит кыаҕы толору туһанар дьол. Орто дойдуга кэлбит киһи төһө кыалларынан айылҕаттан кыаҕын күүһүн толору туһанан олоруохтаах, үлэлиэхтээх. Мария Иосифовна Аркадий Семенович Ушницкайдар оннук дьонтон биирдэстэрэ. Бэйэлэрин кыахтарынан үйэ аҥаарыттан ордук сүөһү ииттэн, дьиэҕэ олорон хаалбакка, дьону кытары бииргэ сылдьан, спортка ситиһиилэнэн олоруу үрдүк кыайыы, дьол. Кинилэр олохторо эдэр дьоҥҥо холобур буоллун. Олоххо кэрэни, сырдыгы эрэ көрөр киһи олоҕо ыраас, кэрэ буолар.